Ya inaugura este día con el un public maternity clinic, local na Barangay Calarian. Kaya doon na gobyerno lokal el miembros del Rotary Club District 3850 y 3610 desde South Korea. Asigun con el outgoing governor del Rotary na syudad, Oliver Ong. Este resulta del di ila konsultasyon ng mga ahensya como na Opisina de Salud si cosa ayuda puede asistir el Rotary como parte del di ila social responsibilities. This is one of the areas of focus of the Rotary Foundation, wherein that we're going to do projects in addressing community concerns concerning maternal and child care health. This is one of them. The others, agua, disease prevention, peace and conflict resolution. Asigun con el jefe de la Opisina del Salud, Dr. Rodel Agbulos. Grande ventaja este para con el vivientes del Costa Oeste, siendo na di la record. 4 cada día, el tapari na di la lying in clinic na Ayala, que necesita aumenta como este. This Calarian Maternity Clinic that we will be actually inaugurating today will really be a big help to the community, serving about 30,000 population akina di aton Calarian District. Presente na actividad al todos miembros del Rotary, el negosyante Edwin To, mga bisita Rotary desde South Korea, quien uno del mga yaayuda pueda realizar con este proyecto, y el alcalde Climaco, quien ya recibe con el proyecto, y man turnover con este na personajes de la Oficina del Salud. Principia sigun recibi pasyente este maternity clinic este día, donde completo mga galamiton el yaman turnover junto con el edificio. El personaje del City Health, el quien maneja con el facilidad para el público. Albert Luna, Dateline Zamboanga.